West Karbi Anglong Jengkha pen Kheroni Forest Bazar an Theri achiklo niphai 21 arni number 111 Rongkhang LAC candidate Doctor Tuliram Ronghang aphan Rongkhang LAC arat atum pen kangthum karni. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi ingni bom ahut tame Karbi Anglong arat aphan penang an kachingthur avarsai vanpilo. Lapen party plakplepin, dhorom plakplepin pensi Karbi Anglong arat akesung along arjapdunlo lapen raplo. Lahai ajok penang an Karbi Anglong arat atum aning ingsampik hangjanglo. Sonsi non alangli Rongkhang LAC pen MLA aticket kachepalongdun apot ke-ongdung Rongkhang LAC arat atum aning karong pensi dolo. Lason thakthaksi Hamren constituency arat, Amreng constituency arat lapen Kopili constituency arat atum bike rally pen Jengkha pen pangchengponsi Phrilu, Phelangpi, Chengbong, Kheroni Tiniali, Kheroni Chariali lapen Forest Bazar an chejengtut lapen rong arat atum tame hem pen tovar an bardunsi Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi poho pen archoponsi kangthum karni asai kedengpon. Lapen Doctor Tuliram Ronghang tame Hamren constituency, Amreng constituency lapen Kopili constituency arat atum aning kangsam pen la-an karcho aliralon kipi apot Doctor Tuliram Ronghang tame ningkan isi angbong un-an kachingthur avarsai piponpo pusi lamchak chipitekanglo. Bangso kangthum karni ajaimek along Doctor Tuliram Ronghang, EM Mongol Sing Timung, EM Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar, VDC atum lapen BJP party kachinghon arat atum chetongdun. Tumi nomination pidet pen pini Kopili constituency angkang along vanglo, Diri Tiniali pen chenglok, Phelangpi, Phrilu, Jengkha, lapen ke Kheroni Chariali, lapen Kheroni, lapen dak Forest Bazar an monit atum neliphan kedeng karcho aning karong kachipi, lason atum theklonglo, bang 20,000 bak do abangphu bangphi atum pini hong pen amethang ahem pen bang pensi neliphan archolo, neli mathathe pa-an amonit atum pini dak vangji pupe ke, pini dak Kopili constituency along avote kedo-an lap atum an tame pini party dhorom song chijongje pin pensi pini neliphan mira lek pen chenglok, alangtum poho pen chenglok, neliphan ne deng nangcholo, neli choro parpiklo, neli ta dak arat atum aphan, Kopili constituency arat atum aphan neli ning aklong pen chorolo, lapen Karbi Anglong arat atum aphan chorolo. Lapen atum aphan choro. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.